Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, zoo siab uas hnub no rov qab tau los ntsib nej sawv daws thiab yom. Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus paub txog rau yam zaub mov uas thaum peb muaj mob kab phob lawm, peb tsis khuam yuav mus noj yom, yog noj yuav ua rau peb mob loj ntxiv yom. Qhov thib ib, peb tsis khuam mus noj cov zaub mov uas nws muaj qhaib mas xoom na yom, uas yog zaub kib tej ntawd na yom. Ho yam thib ob yog peb tsis txhob mus noj cov nqaij uas nws nyoos nyoos na yom, nws kuj ua tau rau peb mob loj ntxiv thiab. Yam thib peb, peb tsis khuam mus noj txiv qaub xws li yog hais tias mab naus los yog tias quas miv tej ntawd yom. Yam thib plaub, peb tsis txhob mus noj cov tom pauv uas peb Hmoob pheej muab zom coj los xyaw qaib noj ntawd na yom. Yam thib tsib, peb tsis khuam mus noj taub ntoo qaub na yom, los yog tias xoob tas ntawd. Peb tsis khuam mus noj cov no thiab, yog noj kuj ua tau rau peb mob loj tau thiab yom. Yam thib rau, peb tsis khuam mus noj cov zaub nyoos na yom, xws li yog zaub pob los zaub phas xas lav tej ntawd yom. Peb tsis khuam mus noj cov zaub nyoos nyoos no yom. Ho yog hais tias koj twb yog ib tug tib neeg uas muaj tus mob kab phob li no lawm, li kuv hais los no lawm los koj txhob siab deb thiab, koj xav maj tuaj tiv tam kuv tshooj YouTube los yog Facebook yom, txhua txhua hnub kuv yuav los qhia hauv kev tawm rau peb txhua tus yom. Ho yog hais tias koj twb muaj tus mob zoo li no lawm, twb kho ntau qhov chaw thiab los tsis zoo, koj txhob siab deb thiab, koj xav maj hu xov tooj rau kuv los yog comment rau hauv qab no yom, kuv muaj hauv kev tawm rau koj yom.